Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, 28 tarík Novembor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Cót háñsaháñsi manúic loi Aikkafottú Malaysia zadde aró ekkán bot dóri felaiyé Bormar adikar ókkole. Uttor Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre hóraf manúic hoi elzam lagai lak lak thiañ gunárilor BGP ókkole. Bormar hókumote ziyólot di raikké dé Reuters riportar duní zonoré 2018-or midiya bokcíc diyé Foreign Press Association-e. Ruáingga ókkolóre sáñt dedde híyanolla hókumotor zimmadar adde komiuniti lidar ókkolóre izzot di mojlis entezam goijjé Kenedar Ruáingga ókkole. Eklasor sáte koumolla ham gorédde maincór bodnami gorí ham ruki felaibar kucíc Fitnabas YouTube channel-e. Ar beci nor video ibáre like do, aró video ókkol faibálla subscribe goró, time or uore faibálla bell icon ore sibo, héndilla beci beci share goró, kessú hoibar tákile comment or maze lekó. Hóboror húlasa. 2012-t hókumotor modot loi atongwadi mokadde Buddhist War ókkole Arkanor Ruáingga ókkolór uore ektorfiya kúni hamla goijjíl dé híbat bicí Ruáinggar gurabura morotfuain maiyafuain cóhid gorí felai Aikkaf thoónot adde thoónor dháke dhúke accíl dé Ruáinggar fara biyaggúlun furai di lak lak Ruáingga ókkolóre hókumotor toittalla hoi thoónor baás saide IDP kemot bon gorí 7 bosór far ói zagói dé foijjonto taráre tarár asól zagat no di feçai kemot félai raikké. Begór maincór kem hínot hókumote Ruáingga ókkolór lorasora bon gorí félai ham horos gorí háito no dedde híyanolla manúic dukkót fori zeikká deké híkka zai insán hísafe basi tákibolla kucíc gorédde híbat dalal ókkolór modot loi bot loi Malaysia zaibolla kucíc gorér. Bot loi Malaysia, Thailand adde Indonesia zaibar foñtot bicí manúic mori zargói, noóile honó ek decór no ek decór hókumote gereftar gorí féladde hín zani baade yó kemor Ruáingga ókkole ar duk boddac gorí nofari kemottú niyoli zargói dé buli Aikkaf begór maincór kemottú Ruáingga ekzone hoiyé. Héndilla yar bútore cót háñsaháñsi Ruáingga ókkol loi Aikkaf Dhebain begór maincór kemottú Malaysia zaibolla aró ekkán bot niyoli dé híyan Malaysia zaibar foñtot Bormar Tenazari Dhaingor doijja bái zadde ottót zailla ókkole bottán dekí Bormar nebire hóbor hoi nebiye 93 zon Ruáingga ókkol loi bottán gereftar gorí félaiye buli Tenazari Dhaingor fulis adde zailla ókkole hoiyé. Doijjat dóra foijjé dé 93 zon Ruáingga hínore kulot tulíle elakar maincé hámela goríbo hoi dhorai taráre kulot no tulí nebir fous ókkole doijjar mazé rakí diyé buli zailla ekzone hoiyé. 93 zon Ruáingga ókkolór bútore 32 zon 18 bosóror nisor fuain asé buli nam no hoibar corot loi fulis ekzone hoiyé. Ar taráre híntu hoçé loi zaibo híyano aijjó fakka gorí hoi no fare buli híbiye lattát hoiyé. Gelde bosór Bormar militari ókkole uttor Arkanor Ruáingga ókkolór uore jenosaid solai Arkanor becbák Ruáingga ókkolóre Arkanottú niyolai di túramúra Ruáingga ókkol asé dé hítararé yó lorasora de ham horos goittó no di dukkót raikké dé héçe ottú manúic sai sai hókumote hóraf manúic hoi elzam lagai lak lak thiañ gunárilor buli Busidongottú hoiyé. Gelde 21 taríkor din Busidongot doine asé dé Mingisir tin zon Ruáingga ókkolóre Thombazar BGP-r gáñthittu nothis di dhahail. Lekin tará dhorai gáñthit no zade híyanolla 27 taríkor din raitor 2 baze BGP ókkol farat góli manúic tiní zonoré gereftar gorí honó hosúri sára lak lak thiañ gunári loiyó buli hoiyé. Hosúri sára Ruáingga tiní zonoré BGP-ye gereftar gorí hítara ARSA-r membar hoi noya elzam lagai ekzonottú 7 lakór dóre thiañ gunári loi ek din baade eri diyé buli Busidongottú Arficenot hoiyé. Héndilla Busidongor uoror híssat adde nisor híssat asé dé Ruáingga ókkolóre hókumote safot rakí kessú goittó no dedde híyanolla fonna dabai ocúd gorí no fari maincóttu bout dhoilla muckilator mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Busidong elakat 12wan farat 12wan IDP kemot 21,000 gór bañdíbolla plan goijjé dé hín Gudam fara rastar dháke kemp bañdár ham cúru goijjé buli Busidongottú hoiyé. Busidong farat asé dé Ruháingga ókkolólla farar dháke IDP kemp ókkol bañdédde hín Ruháingga ókkolé nogosíbo hoi inkar goilleyó kemp bañdí taráre bolazuri kempot loi zaibói dé híanolla elakar Ruháingga ókkolé dhoorot foijjé buliyó hoiyé. Farat roiyé dé Ruháingga ókkolóre farattú niyolai e kempot loi zaibólla hókumote plan gorédde hín zoldi bon goráibolla Ruháingga ókkolé dec bideci hókumotoré aros goijjé. Bormar militari ókkolé gelde bosór Uttor Arkanor Ruháingga ókkolór uore Amfam jenosaid solaiyé dé híbat házar házar manúic mari félaiyé dé thaimot Mongdó Doinor Andangor 10 zon Ruháingga ókkolé atongwadi ókkolé mare dé hé torika loi Bormar militari adde atongwadi Mog ókkolé cút dóri buá garai guli mari mari félaiyé dé hínor hákikot Reuters riportar Kuwa Lung adde Kuco Suye duniyaré daháil dé híanolla Bormar hókumote taráre gereftar gorí bout mac adalotot tulalama gorí baade hítarare decór kúfiya kanun báinge hoi Rengunor adalot ekkánottu 7 bosóror dóre ziyól maijjé. Reuters riportar dunízone decór bútore ki ódde hín duniyar muúntu zahér goijjé dé hín gollot noói hítarare zoldi eri dibolla duniyar dhoóñr tonzim ókkolé adde hásti ókkolé Bormar hókumotoré aijjó aros gorát asé. Reuters riportar dunízonor baáduri hamolla ziyól háça foredde híinoré dec bideci tonzim ókkolé tarár tarif gorí taráre bout dhoilla bokcíc ókkol diyé dé asé. Ar gelda hailla yó London buniyadi Foreign Press Associationor bosóri midiya bokcíc 2018lla Kuwa Lung adde Kuco Sure baiccé dé hían FPA torfóttu elan goijjé. Bormar hókumote taráre ziyól di rakíleyó tarár hamor tarif duniyaye noforá buliyó hoiyé. Bormar hókumote Ruháingga ókkolór uore Amfam jenosaid solai gelde bosór lak lak Ruháingga ókkolóre Arkanottú niyolai di baadolóti oinno dec bideci hókumot ókkolór fúañti Kenadar hókumot adde oinno komiuniti lidar ókkolé Ruháingga ókkolór sáñti bout dhoilla ham ókkol gorédde híanolla Kenadat asé dé Canadian Rohingya Development Initiative, CRDI adde Burma Task Force, BTF e entezam gorí gelde roibare hókumotor ofisiyal adde komiuniti lidar ókkolóre izzot di mujlis uggúa goijjé, zibár babote Kenadat táke dé Ahammod Hácime buzái diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze event niki añára roibare goijjí, íbar máze añára hoggúa special guest dháki, Bob Rae re dháki, hoggúa MP dháki. Tarfore event or máze 350 zon manúic aiyé. 350 zonor máze beggín community leader, Christian, Hindu, Buddhist, Musolman, bicí manúic aiyére event or máze support goijjé. Kenadar manúicore cúkuriya zanaiyé, Kenadar sorkarore cúkuriya zanaiyé, Kenadar leader beggínore cúkuriya zanaiyé. Añára Rohingya hísafe añárattú, añáralla zeddúr gorré ennan añárattú duniyare cúkuriya zana foribó, Kenadare cúkuriya zana foribó. Onora zano, Kenadaye 380 million dollar donate goijjé. Kenada óilde duniyar máze cúdu ekkán dec officially habosor máze lekíyore Rohingyattu zennan ór ennan genocide buli hoiyóre call goijjé. Tarfore Kenadar honorary citizenship loi félaiye Aung San Suu Kyi ttu. Eddur gorí baade zodi Kenadar government ore cúkuriya no zanaile, zeduggún maincé ham goré tará zodi cúkuriya no zanaile mottor Rohingya ókkolor babote ki tháribo? Ei hísafe añárattú appreciation dinner gán hót gora foijjé. Hót goijjé de Canadian Rohingya Development Initiative odde Burma Task Force. Añára dini organization ibá host goijjé. Tarfore ibá máze añárare Canada Rohingya Development Initiative ore hotá hoibolla diyé. Añára añárar zennan gorír ennan no hoiyóre cúkuriya zanai de, añáralla zeddúr goijjé ennan bicí bicí cúkuriya, alhamdulillah. Ennan onora zeddúr goró ennan gorát tákile mottor añárar komolla bála óibo. Tarfore añára zennan gorír ennan maincóre duniyare daháibolla gorí de no. Kiyá, onora dekór, bout zone añárar Facebook or máze comment gorér, bout zone añárar giya máze comment goríyore hoó de gura gura fuain, matá fol, giya gorí no farer, in gorí no farer, matá mar demak nai. Añára dec inor máze táki aiccí, Bangladecor máze táki aiyóre refugee camp or máze hoito gún hosto bosto basi aiyóre añára zanir, añárar komolla zeddúr goré ennan cúkuriya hísafe, añárar komolla añárar ekkán daitto asé. Ei hísafe maincé ze zennan hoór ennan fúniyóre odda, añárattú zeddúr goríbar asé eddúr gorí zaiyum, aijjó eddúr no gorí. Incállah añára goríbolla samnettú cesta gorír. Main importantly, alhamdulillah, Añára zeddúr gorír eddúr gorát tákiyum, aró bicí bicí goríbolla onorá dua gorón, ar onoráre añára zennán gorír ennán Allattú faibólla gorír de, duniyaré dahá no foré añáráttu. Añára zeddúr gorír ennán Allah dekér, añárar Allaye, Allah zane. Añára iskul sári, giya sári, iín sári, zeddúr fari eddúr goríbolla komolla giya gorír. Bangladecór mazé duibar duibar zaiyóre aiccí ek bosóror mazé. Zaiyóre dekí aiccí komor giya hálot hondhikka. Te ennán dekíyóre añáráttu raitta gúm no aiyé. Raitta gúm zaibar cómot mazé zeddúr hotá fúni komottú, iín beggún monot uçé. Ei hísafe añárar daitto ekkán asé, añárar daitto ennán añáráttu falon gorí za foribó. Onorá Ruáingga zetará yó oinno decór mazé asón, onoráttu ekkán daitto asé, onorá beggúnottú ennán falon gorá foribó. Añárar komolla añára zeddúr fari, añára beggúnottú ennán hoctho bictho goríyóre, añára nizor thaim sakrifais goríyóre, añáráttu komolla fait gorá foribó. Añárar manúic zeddúr niki fisor mazé no aiyé, kiyá onorá zanor, onorá táki aiccó kempinor mazé. Onorá beggúne hoctho bictho iín beggún faiyó. Añárar maa bóinain ókkol 12 lak foijjonto manúic ehón refuji kempor mazé asé. Oinno lak lak, oinno decór mazé zeddúr hoctho far. Enin añára komor ham gorí hísafe ekka ekka fúni, ikkáttu fúni, ikkáttu fúniyóre, añárar sukór mazé bordac gorá no za, dilor mazé bordac gorá no za. Añárar kome hoctho far. Ó mara añára ke kessú gorí no farir buli hoiyóre, giya gorí no farir. Ei hísafe onorá ekkán mone raikkó. Añárar komolla zetará ham goré, taráre sob somoi ekkán cúkuriya zana foribó. Minister, Bahrain, Member of Parliament ókkol zetará zeddúr hotá hoiyé, beggúne ekkán Ruáinggare wada gorí di giyé. Beggúnor muúntu zeddúr manúic accíl, ítara beggúnor muúntu ekkán wada goijjé de, añára zennán gorír, zeddúr gorír, Ruáinggalla, Ruáingga jenosaidor babote zeddúr gorír, ennán noór. Eddúr noó, aijjó. Aijjó zeddúr goijjí, ennán ekkán cóñça ham goijjí de. Ítara wada gorí giyé de, añára zeddúr fari Kenadaye modot gorí zaiyum. Kenadattú yó modot gorá foribó, Kenadar maincóttu yó modot gorá foribó, añáráttu yó modot gorá foribó. Ruáinggar abas íba duniyattú fúna foribó, Ruáinggalla zetukkún solution no fai, etukkún añára mati zaiyum. Kiyá? Añára zodi enough goittám, dec hísafe Ruáinggar crisis íba bondo ói zaito already. Zettór mazé bondo noór, ei hísafe añára zeddúr goijjí eddúr noó. Tarfor onoráre ekkán zanaito saidde, zennán niki Allaye añárar Ruáinggar babote ekkán daitto diyé, añárar CRDI, Canadian Rohingya Development Initiative, ennán Canada Rohingya Development Initiative e onoráre zibonor mazé no faraibó. Añárar komoré añára zibonor mazé no faraiyum. Añára zani, añárar kome hoddúr, hoddúr zulum ókkol bordac gorí aiccé de ennán añára zani de. Añárar baade honikka no zanibó. Bormar hókumote jenosaid gorí Bangladec fargarai diyé de lak lak Ruáingga ókkolor bútottu hoek házar Ruáingga ókkol Borma Bangladecor címar mazé zero pointot sahara loi duk gorí tákedde Ruáingga híinore zaga híanottú tulí dibolla Bormar hókumote bout dhoilla kucíc goillé yó zero pointor Ruáingga ókkole zaga híanottú nolori hímmotor sáte híyot táki bout dec bideci midiya de Bormar héçahottú oinno nomainda ókkol aiyé de hítarar loi hotá hoi fura Ruáingga koumottú ki lagedde híinor dabi tuli dórer. Héndilla aijja bínna yó Bormar héçahottú kessú midiya zero pointor gírar hañsat zai Ruáingga ókkolor hálot ókkol fusár goijjé de híinore zero pointot táke de jonab Dil Muhammode buzái diyé. Zero pointot táki koumor dabi loi muúntu zai ham gorédde jonab Dil Muhammodor hélaf fitinabas YouTube channel uggúaye noya hotá ókkol hoi ham gorédde híin rukíbolla kucíc gorédde YouTube channel híbar hélaf zero pointor Ruáingga ókkole guccá zahér goijjé. Assalamu alaikum warahmatullah. Toi añárar yiántun ekkán demand tuille de zero pointottún RBR TV channel. Tóile ei channel íbattú mastor Dil Muhammodolla, Kamal Tarolla, BR channel TV íbattún beci añárar zero pointor bonnai ókkol goijjé. Tóile 40 lak Ruáinggare bisar dedde yián mastor Dil Muhammod hoddé íba ere gorónor bútore táki aijja zero pointot tákiyóre Bormar sárhar loi ze fight ókkol gorér, ze demand ókkol dóijje. Tóile gíra hañsat zaiyóre hotá hoddé yián ga ga mastor Dil Muhammodolla no, 40 lak Ruáinggalla. Tóile RBR channel íbat mastor bonnam ókkol gorí zodi mastor sábore zodi yiántu lari faredde óile, tóile Bormar sárhar ekkán beci muaça cúndor no niya. Ene añára zero point yiánore beci dóñk di sail, beci giya gorí sail, lari no fare. Bormar eçahottú óile Bormar eçahottú hoór. Tóile mastor Dil Muhammode hotá hoddé yián. Tóile Bormaye yiántu zero pointottún itará keéngorí yiántu lari mem hoiyóre beci kucíc gorí saiye, lari no fare. Tóile ehón añára Ruáinggar bútottu dalal ókkol dóriyóre, tóile mastor Dil Muhammodore yiántu laribólla kucíc ókkol gorér. Tóile yián mazé duwá murubbi asé de, mastor Dil Muhammod uggúa ar uggúa Mole Arif. Koumor ham gorédde endilla manúic, añára eçé honó NGO nái, honó uggúa, honó ekkán kessú nái. Channel ibár bisargán añára sair, ibáye añárar bicí bodnam goijjé, añárattú bicí dhor lager, bicí ocánti lager, ibáye hotá hoiyé de yiánor zoriya. Tóile mutamuti yiánor bisargán añára 40 lak Ruáingga mozlum báiyaindor hañsé añára dir, mutamuti goríba buli añára acá gorír, tuáñra beggúne bisar sóne yiánor. Bisar sóne. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Cót háñsaháñsi manúic loi Aikkafottú Malaysia zadde aró ekkán bot dóri felaiyé Bormar adikar ókkole. Uttor Arkanot asé dé Ruáingga ókkolore hóraf manúic hoi elzam lagai lak lak thiañ gunárilor BGP ókkole. Bormar hókumote ziyólot di raikké dé Reuters reporter duní zonore 2018-or midiya bokcíc diyé Foreign Press Association e. Ruáingga ókkolore sáñt dedde híyanolla hókumotor zimmadar adde community leader ókkolore izzot di mojlis entezam goijjé Kenedar Ruáingga ókkole. Ekhlasor sáte koumolla ham gorédde maincór bodnami gorí ham ruki felaibar kucíc Fitnabas YouTube channel e. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar vision soiyó ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.